Nyob zoo peb ib tsoom Hmoob sawv daws, no kuv yog Paj Thav Qab Choj Ohio, yuav los muab xov xwm piav pem hauv lub ntiaj teb no tso rau koj thiab kuv peb tau paub thiab tau kawm, tau hnov txog lub ntiaj teb ua rog peb lub teb chaws loj loj, nrhiav cov teb chaws me tsuj. Yog li peb muaj hmoo peb tau pom lub ntiaj teb ua rog. Thaum hnov lawm hais tias lub teb chaws Lav Xias thiab Ukraine sib tua, txij thaum ntawd los ces peb Hmoob hais txog qhov tias UN xav yuav pab Hmoob ploj kiag mus lawm. Cov ntawd yog cov ntse dag cov ruam, cov loj dag cov me. Hnub no kuv yuav los piav txog hais txog Lav Xias thiab Ukraine. Ukraine niaj hnub xav kom Lav Xias thiab Ukraine los mus cia lab cas sib tham haum xeeb es txhob sib ntaus sib tua lawm. Tab sis Lav Xias hais li no hais tias kev sib tham ntawm Lav Xias thiab Ukraine mas yeej zoo, tab sis yuav tsum yog Ukraine ua li uas nim no Lav Xias hais, mas Lav Xias thiaj kam plaub lub xeev ntawd muab tag nrho rau Lav Xias, thiab lub Crimea ntawd mas tsis pub hais txog tej av uas tam sim no Lav Xias khij ntawd es tsis tau tau yog Lav Xias nyob, tab sis tseem yog Ukraine nyob, kom cia li muab kom tag nrho rau Lav Xias ces hnub ntawd tsov rog tus thiab muaj sib tham, seb Ukraine nyiam ua tsov ua rog mus los yog Ukraine nyiam ua li Lav Xias hais. Ib tsoom phooj ywg nej saib seb, koj mus txeeb luag teb luag chaw ces koj cia li ua tsis tiaj toob txog lub Crimea ntawd li no yog. Dhau ib qho ntawm no, tam sim no lub sij hawm no lub Crimea na, los mus rau nram Crimea, Zaporizhzhia, los mus rau qhov ntawm no, ntawm Zaporizhzhia Crimea ntawm no, cov qhov roj raug Ukraine muab tua los lawm ntau kawg nkaus li. Cov tub rog huab cua ntawm lub teb chaws Ukraine, ib hnub no mas lawv yuav tsum siv li 300 mus rau 500 tus tub rog ya rau saum nruab ntug, nrhiav nrog Lav Xias sib ntaus sib tua. Suav txij thaum lub 6 hli ntuj vas thib 19 los txog rau tam sim no ces Ukraine cov tub rog uas tawm rau saum huab cua es tuaj mus ua rog ntawd ces yeej yog ntawm 300 rau 500 ces yeej tua tas li ces hnub no yog vas thib 24 ces txhais tau tias tau tsib rau hnub no lawm ces yeej ua heev kawg nkaus na. Cov pej xeem sab ntawm uas Lav Xias ces sib tw dhia rov qab mus lawm Lav Xias nyob rau lub nroog Crimea hauv no, vim hais tias mov noj los tu ncua, dej haus los tu ncua, tawm tsis tau yooj yim rau saum nruab nqhuab rau nruab hnub lawm, rau qhov Ukraine cov tub rog saum huab cua mas tsuas nrhiav qhov chaw uas xa xov thiab xa moo ces rau pov tej ncho lus qhov tej ncho lus qhov xwb. Tej vaj tej tse, cov loj cov tseem ceeb ces ntxim yog yeej tub rog tej nom tej tswv ces tam sim no Ukraine nkaum hauv qhov taub thiab nkaum hauv qab xwb. Tam sim no nyob rau lub Crimea ntawm no los mus rau sab Zaporizhzhia, Kherson ntawm no ces zoo tib yam nkaus li sab tom uas Ukraine nyob lawm thiab. Lub sij hawm no Ukraine, qhov no mas xyov yog dag los tiag na, tab sis kuv tseem tsis nej no kuv lam muab tham ib tsam yeej muaj li, yog tsis muaj ces yog dag, xov xwm cuav xov xwm AI. Tam sim no hais tias Ukraine tua tus choj ntawm Kursk, tus choj xab pha siab siab yog nim no Putin txoj sia no tib teb yog txoj hlab plaws ntawd, tag kis no hnov mob nrooj daws no, qhov no mas yog xov xwm AI los yog xov xwm tiag na. Tus choj xab pha ntawd ua nws dam daws ib ntu ua rau sab tim ntug uas npuas rau sab Crimea tim no lawm, mas mam mloog mus seb puas yuav muaj li ntawd. Lub sij hawm ntawm no Ukraine siv cov drone mus ua hauj lwm saum huab cua txhua txhua hnub ntawd mas yuav tsum ua rau Lav Xias kev ploj kev tuag nrog rau 100 tsav yam ntawm tib neeg txoj sia ces ib lub hlis no hais ib lub hlis tsis tuag kiag yog ntawm 35 phav, yog tuag ces yog ntawm 40 phav rau ib lub hlis twg. Tam sim no lawv sau tub rog sab tom Lav Xias tuaj, ib lub hlis no lawv sau tsis tau 35 phav rau 40 phav, tab sis cov tuag twb yog tuag mus txog 35 phav rau 40 phav tuaj ib lub hlis lawm. Yog li tam sim no lawv sau neeg tuaj mus pauv cov tuag ntawd sau tau tsis yeej lawm. Lub sij hawm no Ukraine thiab Lav Xias nkawd cov xim mws ces Ukraine sim kiag no ua ces Lav Xias cov xim mws kuj tsis heev npaum cas. Ukraine siv Ukraine cov uab lag uab lem mus rau sab qaum teb lub teb chaws Lav Xias Moscow rau pem ub li 2000 kilomev mas yeej tua teb chaws pem ua nws ncho lug ncho lug rau ub rau no li thiab. Ces Lav Xias tsuas hais tias cov no yog nab koj ka laib xwb. Tab sis Lav Xias mus tua Ukraine lo lus no kuj Lav Xias mus tua Ukraine mas tsis nab koj ka laib li. Yog Ukraine tua Lav Xias mas nab koj ka laib xwb, mus tuaj mus tua tej vaj tej tsev tua tej pej xeem. Deb npaum li no ntawd yog pej xeem xwb tsis yog tom hauv ntej. Yog li Lav Xias thiaj tua Ukraine puag tom tej zej zog thiab no ces lawv kuj sib pauj xwb. Thov lub ntuj lub teb pab na, koj cov xa xas nas Christian Maiv Cas khiav sib ntaus sib tua sib ntaus sib tua. Sab teb chaws Iran tid mas lawv tsis tua, tab sis lub teb chaws Iran no mas khoo tag nrho. Cov tsis nyoo nws tseem nyob qub qab qees ntawd yog lawv hu ua Jordan, Saudi Arabia xwb na. Ho Nooj Cam cov ces nyob Oman ntawd ces lam qhib rau Meskas mus kaus Meskas nyiaj xwb ne. Meskas no mus xob ib lub tshav nyooj pes tsawg, mus tab ib lub khaib thaj lawm pes tsawg xwb ne, ces lawv yuav tsis kam na yog. Dhau ib qho ntawm no, yog rau Ukraine tua, Ukraine tua, tua los yog tham lais tej xab tham thib los tej chaw yeej tub rog los yog tej yam uas tias yog tub rog ntawm Lav Xias ces Ukraine yuav tsum ua hauj lwm rau li xwb. Pej xeem ces nyob nyuaj yeej nkaus qhov qab daus tib yam nkaus li. Piav ib qho txuas ntxiv ntawm no, ib qho xav txuas ntxiv ntawd, lub sij hawm ntawm no Ukraine tua lub Crimea ntawm no mus rau Kherson, Donetsk ntawm no tsis yog li uas yav tas los peb pom. Peb pom mas peb pom lawv qhauj xwb, qhov niag nyob tua lub tuaj tua lub tid mas yeej ua tuab ntws li ntawd ntag na. Yeej xa ua nws qhov txhia qhov chaw ncho pa pes lug. Dhau ib qho ntawm no, Lav Xias teb rau Ukraine hais tias yog Ukraine nyoo ces nkawd cia lab cas ces yooj yooj yim xwb ntag, tsis yuav teb chaws, tsis yuav leej twg xees xam nyas ces Ukraine cia li thim tub rog tas ces cia li ua yooj yooj yim xwb. Qhov no puas yuav mus tau yom? Qhov no yog qhov puas tas xwb tab sis nws muaj nws ib qho xov tshiab Lav Xias teb tuaj rau Ukraine rau qhov Ukraine mas nyiam nyiam kom cia lab cas ne yom. Ho Lav Xias mas yog tus loj tus muaj zog ces Lav Xias tsis nyiam cia lab cas. Tab sis koj muab ntsia li tam sim no noj Kaus Lim tuaj lawm ntag os, thov lauj, noj Kaus Lim tuaj na. Yog vim ua li cas lub teb chaws South Korea thiaj hais rau Ukraine hais tias yog cov tub rog noj Kaus Lim tuaj mus ua rog tom Ukraine, Ukraine ntais tau no kom txhob muab xa rau Lav Xias, txhob muab xa rau noj Kaus Lim, muab xa mus rau South Korea yog dab tsi? Cov pem mas raug yuam xwb, cov yog raug yuam tuaj mus ua rog xwb ho yog koj mus ua rog rau lub teb chaws ntawd yog tias thaum lawv ntes tau koj, koj tsis tua koj thiab lawv txhom tau koj ces koj rov mus txog los koj tuag tib yam na. Yog ces cov ntse ces cia lawv ntes ces mus rau South Korea ces mus ua lub neej tshiab na. Cov neeg ruam ces cia li cia lawv ntes tau ces lawv pauv los rau Lav Xias thiab pauv los noj Kaus Lim ces yog khoo tsuab aub tib tug rog rog ncaws ua nws yog khoo tsuab aub tseem ntog thiab qis taw thiab no lawv hais. Yus tsis tua yus lawm, lawv yeej npaj lawv ib qho tias thaum lawv ntes tau koj thiab koj kawg ces yus tua yus no na. Qhov ntawd qhov zoo na. Dhau ib qho ntawm no, nyob rau nram hiav txwv dub no na, hiav txwv dub los mus rau Crimea, los mus Sevastopol, Zaporizhzhia, qhov ntawm no ces Ukraine cov uab lag uab les ces yeej ua lwm tas mus li lub neej yeej tsis muaj qhov chaw so li. Vim lub sij hawm no lawv pom tau hais tias Lav Xias cov xim mws ces yog xim mws ib yam lawv xwb, tab sis lawv siv lawv cov mus no mas pheej yig heev. Ib yam li Lav Xias muab Lav Xias cov nyob hoom zoo li Amelikas cov AK-9 loj yuj puag saum ntuj na, ces Ukraine xam maj siv Ukraine cov nyuag luaj plab luaj luaj coj npab ya puag hauv no mus ib ob lub mus muab nws raws cuag ob lag thiab ntsuag tshau xwb ces xa ua nws nrov toog nrov toog rau saud ces Lav Xias yeej ntshai thiab, rau qhov Lav Xias cov nyob uas xwb qhauj no mas tuaj yuj siab dhoo lawm ces nyob rau ciam teb Lav Xias thiab Ukraine, tab sis lawv yeej tsis tas txog hais tias ntshe Ukraine cov nyuag uab lag uab lem luaj coj npab ntawd ntshe yuav ua noog liaj noog luv ya tuaj mus ua nws ruaj qab ntsws. Nyuam qhuav yog hnub no 24 ces no mas 23, Lav Xias ob lub nyooj loj loj yog ib yam li Amelikas cov AK-9 ntawd xa ua nws nrov toog tib si thiab ib tsoom phooj ywg. Tam sim no yog pub thawj ces luag cov neeg Europe tid mas lawv yeej paub hais tias nws yeej heev npaum li cas los yeej tsis heev ntev li, nyiaj yeej yuav tsum tag li. Rau qhov tam sim no tub rog txawv teb chaws los yeej tsis tshua kam tuaj lawm, tuaj ces tuag tsis tau nyiaj. Tshuav lub teb chaws Kaus Lim qaum teb thiaj nqus ceg dev thiab nqis tod lauj, Xas xab nas tua xas xab nas thiab lom zem os. Mas cov Kaus Lim tua Kaus Lim na, thov kom Kaus Lim tua Kaus Lim, Suav tua Suav mas thiaj lom zem na. Suav tau ua teb chaws mas ib txhia tias Suav tau teb chaws, Suav mas txawj txawj ntse ntse. Koj tseem hais cov lus no kom cov nyuag Hmoob no qaug tes rau Suav. Koj tus ntxhais mus yuav txiv pem Suav yog koj tseem mus xyuas tau thiab mas, koj tseem mus nyob tau pem Suav thiab mas. Ha, yog hais tias Suav tus ntxhais los Suav tus tub tuaj yuav txiv teb chaws no mas tuaj nyob tsis rov lawm os. Kuv muaj ib tug tub no kawm ntawv teb chaws no nkauj Suav mas, tuaj txog nkawd sib yuav ces niam tais kom yawm txiv kom mus ua tshoob, mus ua tshoob kiag los tau ob xyoos ces niam tais yawm txiv tuaj raws nyob ne, ne neeg ntse. Ho yog pem Suav mas koj tus ntxhais mus yuav lawv na, koj txhob vam koj yuav mus saib tau lawv mog. Ib tsoom Hmoob, lawv cov tsev pem Suav nws tsis zoo li peb teb chaws no nyob yaj nyob yeeb, cov ni a phav mias xwb mas tib tib tag kev koj yuav cov mus nyob tau. Ib tsoom Hmoob, qhia rau peb cov Hmoob uas pheej mi nyiaj koos nis mas kuv tsis tham txog koos nis zaj tias Suav mas nim yeej lauj, Suav mas nim ntse lauj, Suav mas nim ua no, koj ua no ces cov niag neeg ruam li mus ntseeg thiab ntxeeg yawg ntxhw nkawd ces cia li quaj quaj rau Suav. Tab sis koj nco ntsoov koj lub hlwb hais tias Suav zoo npaum ntawd cas Suav tuaj nyob teb chaws Nplog tuaj ua tub sab tuaj ua liaj ua teb ua nyuag tsawb ua nyuag qhiav nyuag taub dub no mas. Cov peb cov Hmoob no yuav mus ntse txog qhov tias peb cov hais no hais tias Suav mas txuj ci mas zoo, Suav mas ntse tiag tiag los Suav mas muaj nyiaj lauj, Suav mas mus txwv zoo, lus dag xwb no teb chaws koos nis na. Nej puas nco qab xyoo 1975 76 koom paj cai tuaj tias tsis ntev tom ntej no na lub Moos Cab no muaj cov tsev txog cuaj xab kaum xab, txog tav no puas tau muaj mas? Yog Suav tuaj ua los, koom paj cai tuaj ua los txhob tos mog. Zoo rau qhov koj tuaj lawm tau cuaj xyoo 10 xyoo koj rov mus tsev yog qhov qub na. Kuv mas tuaj 91 yog qhov qub xwb. Niaj no 91 los mus txog 2026 no qhov qub xwb. Tsuas yog Nplog ua nom lawm Nplog xaab xwb. Nco ntsoov lo lus no kuv ib txwm hais, peb teb chaws Nplog na Hmoob ua nom coob na, tab sis nej nrhiav tau ib tug Hmoob ua cob mws na. Kuv hais tus Hmoob ua cob mws xwb os. Koj tau 500 ntawm kuv na. Yog niag qhab naj mias qhab naj moo muab tus cob mws li peb teb chaws no Lis Hawj nyob pem Xeev Phaus mas tsis muaj ib sim neej li na. Yog niag qhab naj mias mas muaj na. Ib tsoom phooj ywg, nco ntsoov ntawm no kev lag kev luam qaum teb xeev Minnesota, 817763944. Yog koj tsis tau muab laij ib sim lam hu kiag rau tus tswv, nws yuav qhia nws tus phab lab xis rau koj, nws muaj ntau phab lab xis tus yug mus txog tus laus, tus muaj mob muaj nkeeg kuaj quav kuaj zis lawm koj nrog nws tham, nws mam qhia nws tus phab lab xis rau koj. Nco ntsoov hu rau 817763944, nws yuav pab koj li uas koj xav tau. Dhau li ntawd qab teb xeev California tuam txhab txais nyiaj rau peb Hmoob. Peb mus txais ntawm Amelikas nyuaj nyuaj, koj mus txais ntawm Hmoob koj paub paub lus, peb cov laus uas tsis paub nim no Amelikas lus, peb paub paub Hmoob lus, koj hu rau 559260435, tuam txhab txais nyiaj yuav nrog koj tham yam yooj yooj yim. Tiam sis kom koj nco ntsoov hais tias tsis yog koj hu mus lawv txawm txais, zoo li kuv no kuv tsis kam hu. Kuv nim noj nyiaj lub niag xoom qhov lawm, lub niag nyiaj sov so lawm xwb, luag yeej tsis txais rau koj. Ib tsoom, ces yuav tsum mus txais ntawm dab laug thiab txais ntawm yuam txiv li Nom Pov lauj. Nom Pov twb tsis ua hauj lwm, Nom Pov twb txais tsis tau nyiaj tom npej. Hmoob mas ntseeg tsis ntseeg no, peb Hmoob ua cas tseem plhuav cov ntxeeg qhov no hais tias yawg ntxwv tias Hmoob yuav muaj teb chaws sai sai no ob tug sib ntiv tes los sib khawm li npev thiab ntse xwb ntag. Peb Hmoob yeej ntse os, peb mam sib ntsib dua na. Ua tsaug rau koj lub caij lub nyoog uas tuaj caum kuv pab tham qab choj khib nyiab ua hais sib ntsib dua.